glorificamus te. Gracias agimus Domine Deus.
Resurrexit tertia dies.
Deus in adiutorium meum in intendere. Domine, ad adiuvandum meum est ina. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Nunc sancte nobis fili, unum Patri cum Filio, lineare promptus ingeri, nostro refusus pectori. Os lingua mens sensus vigor, confessionem personam, creavit me requievit in tabernaculo meum. Deo gratiam. Exaltate sancta Dei genitrix. Super coros angelorum ad celestia regna. Christe eleison, Kyrie eleison.
sanctem dationem. Se libera nos a malo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus, famulorum tuorum quae sumus dominate victis ignace, ut qui tibi placere de actibus nostris non valemus, genetricis filii tui domini nostri intercessione salvemus, qui te convivet et regnat in unitate spiritu sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicamus Domino. Deo gratia. Divina Mater Filii Romani et semper nobiscum. Et cum fratribus nostris absentimus. Miserere mebem miserendorium Dei requiem nondim mone. Amen. Thank you.
Yeah.
Everyone, please come.